Salve a tutti ragazzi e bentornati su Que Do Su Server 2 Mi hanno consigliato Fish Feed & Grow Un ragazzo mi ha mandato una lista di giochi da provare E poi appena mi ricordo il nome lo dico Fish Feed & Grow era il primo della lista Costava 14€, l'ho comprato E ho detto proviamoci, la primissima volta che ci gioco Non l'ho mai toccato Easy, normal, hard, deathmatch Ok, proviamo River, quindi sul fiume Non ho idea di come funzioni Non ci ho mai giocato Left mouse mangia destro del mouse Ok Uh possiamo scegliere il pesciolino Ah ma questi sono acquistabili Mi devo per forza usare il piranha Non ho visto neanche l'abilità, bravo, reddiz E quindi io sto nel gruppo dei Minchia c'è il pesciolino, ma è gigantissimo Giuro che Ok, sto mangiando Ah ok, perfetto Ah Non mi avrai mai Aiutatemi Aiutatemi amici Amici piragni Uh uh Un pezzo di carne Grandissimo Oh Oh Ma tu guarda ste merde Posso attaccare i miei conguidini qua Danger Ma io non ho paura di niente Andiamo a vedere la corrente raga Oh merda Pensavo che ci fosse qualche pesce gigante Dai No No L'ho spranticato Level alto Ok Sono salito di livello Adesso A che mi serve salire di livello Dobbiamo trovare pesci Oh oh No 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 Questo fa malissimo Porca merda Il giochino è simpatico Devo ancora capire come Come fare ad evolvermi Uh uh Una ragosta Vedi No In realtà è un astice Grazie amico Però sappi che me lo mangio io Level up Aha Ti sarebbe piaciuto arrivare anche a te E infatti Uh guardate Ah Ma sto a livello 1 Perché mi dice a livello Ah Ma quindi ogni volta che crepo Ri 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 Oh è questo Ah Non mi avrai mai Sappilo Sappilo No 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 Mi ha avuto Mi ha avuto Ti morderò Ti morderò Ti ammazzerò Ti ammazzerò Sì È tutto mio questo Sono diventato il pesce Ragna Il pesce ragna Più Più sgravo del mondo No No Devo scappare Devo scappare No No Dai Ma è troppo tosto quello Ma come si fa Non ce la farò mai Guardalo Guardalo Ti ammazzo Ti ammazzo Ti ho attaccato Ti attacco No No In bocca Gli sono entrato in bocca Ti attacco da dietro No Non mi avrai Ma dai Ma come ha fatto Ma come ha visto Ma siete piccoli E mali cavati Aspetta Tanto c'è sta ragosta Dai e dai Non mi ammazzerai mai Non mi ammazzi mai Non mi ammazzi mai Non Non mi ammazzi mai Non si è tosta Sta ragosta Tonna Guardalo quanto è grosso No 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 Mi sono appeso dietro Attenzione Guardalo Il pesce gatto Il pesce gatto Lo ammazzerà sicuramente Attenzione Ah Non vale però Pesce gatto di merda Fish select Adesso posso prendere questo Oh Un pescione in altro po' questo Ah è più lento però Niente non muore Guarda Dobbiamo Dobbiamo crescere Ragazzi Per adesso togliamo 2,7 Beh già con questo È più plausibile Vediamo quanto Tagliamo Togliamo adesso Ho visto un pesce Ci sono i piragna Piragna non conviene Attaccargli 2,5 O è estremamente Forte questo E dai Level up Ah Ah pezzo di me Devi Schia Schia Guardalo Come mi attacca È venuto No Non mi ammazzerai Non mi ammazzerai Non mi ammazzerai Dai Ragazzi Guarda là C'ho 5 C'ho Ah ed è qui che si capisce Quanto Quanto stia male Uno o l'altro No Lasciatemi stare Sto a 12 No Quello è troppo brutto Oh oh Ah Ah Non vale Non vale No Oh Questo è mio però Vieni Pesione gigante Le trote Le trote non attaccano No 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 Questo lo possono mangiare loro Merda Ok Sono cresciuto No Eeeh Quanti pesciatini Eeeh Oh Giuda Mignotta Ma sono stati Bastardissimi I piragna Quando attaccano i branco Sono Sono devastanti Amma Guarda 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 Come lo spezzo Dai Eeeh Oh Ma perché mi scappi Sotto Oh Lobster Di merda Vieni qua Eh Tanto da dietro Non mi prendi Ah Come te mordo Questo Questo non si fa male però Cioè Questo Non Non si scarnifica Voglio diventare Più grande Del Del pesce gatto Questo Via Ok Oh Pesce gatto Pesce gatto No Guarda Questa Sta piantata Guarda che ti vedo Come mia nipote Di due anni Si mette negli angoli E dice Zio Non mi vedi Eh No Oh Oh Ah Mamma mia Sono quello più violento Del gruppo Sto crescendo a bestie Ragazzi Vieni ti aiuto Amico mio Andiamo Andiamo Ah Sono a livello 5 Ma io arrivo Oh Oh Se l'attacchi tu L'attacco anch'io Eh Guardate Guardate Si muovono a branchi Da mille Qua Oh Ok Quello Guardalo Mamma mia Madonna Madonna Ragazzi Non posso morire Adesso No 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 Via Oh Aiutami Aiutami Amico mio Aiutami Ok Ragazzi L'ho vista L'ho vista L'ho vista veramente Bruttissima Sono ancora a livello 1 Ci mette tantissimo a crescere Guardate Guardate questi pesci incastrati Mi rimagno tutti Tata Livello 3 107 A manetta Ragazzi A manetta Niente Per superare le correnti È difficilissimo Per me Guardate Non mi muovo Quasi Devo sprecare tantissima energia Guarda È piragna di merda Dai Devo incastrarmi Oh Guarda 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 Lì Che non vedo niente Sono troppo grosso Opa Perfetto È troppo bello Il mio pesciazzo Poi risponde Abbastanza Vieni qua Vieni Sì Sì Andovai Bello Vieni qua Tutto Mi magno Tutto Pure questo Mi magno Pure la spina Non mi posso Magna Guarda qua La gente Un banchetto Lasciato da solo Guarda qua Level up Oh Troppi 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 ragazzi Troppi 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 Troppo a tutti Sette Ho fatto fuori Un branco di Un branco di pesciazzi Oh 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 Fantastico Mi sento veramente lo squalo 9, tolgo 9 Guardate È veramente simpatico il giochino Così mi piace un sacco Perché sto veramente facendo Guardalo, guardalo Am Per me ho capito anche le tempistiche Quando diventa rosso Lo stiamo per mangiare Livello 6, guarda, sto arrivando a livello 7 Wow Da ste parti starà il mio acerrimo nemico Eh ma qui è Oh merda Va bene, mio acerrimo nemico Tu togli 11 Ti toglierò di più Guardalo Sono più forte, sono più forte ragazzi Ce la faccio Sono sicuro che ce la posso fare, sta per scappare Sta mollando Sta mollando Sono io il re della foresta Sei morto Aaaaaa Aaaaaa Mo si Mo si E mo se viene qualcuno a rubarmi la preda Livello 7 Aia Oh no Oh no Oh no, mi hanno attaccato addietro Ok, sono cresciuto di livello Sono 56 Dov'è quella merda che mi ha attaccato mentre stavo mangiando? Guardate, mi hanno staccato un pezzo Ok, livello 9 Non trovo più pesci della mia taglia Ho ritrovato i piragna Ok, adesso sì Sono diventato Ok, ho trovato già due piragna Probabilmente devo tornare dietro per vincere Eh, ma è difficilissimo se si sono nascosti Adesso è come fare nascondire Uh Ma qua è pieno Si sa se c'è anche il mio acerrimo nemico Eccolo Oh ma Tolgo 25 ragazzi Lui toglie 10 Il mio morso è letale proprio Vieni qua Vieni qua Che ti moccico in testa Vieni Vieni qua Che ti spezzo Vieni Vieni Guarda che non si rompe Guarda Guarda che filetto di pesce Che mia Va bene Io ho ammazzato praticamente tutti Tutto quello che mi Oh guarda altri Mi piragna Che non riuscirò a prendere Perché ormai la corrente per me è fortissima Ho veramente Fatto del mio meglio Anzi del mio peggio Spero che questo video vi sia piaciuto Intanto voglio soltanto vedere Fisserelect Pescegatto 50 Abilità C'è un'abilità 50% Ok c'ho la bocca talmente grande Che riesce a A ingoiare pesci del 50% più grossi Scusa ma a livello 10 Questo diventa veramente un bisonte Sto pesce Torna da me Non mi lasciare Vabbè ragazzi Questo lo userò magari la prossima volta Nel mentre Usciamo un attimo Giusto per Single player Swamp Ocean Vediamo un po' nell'oceano Che pesci ti da Giusto per vedere Poi magari ci facciamo un'altra partita Perché è un bel passatempo Ho giocato 44 minuti No? Mh che bello Fish select Bebops Questo che cos'è? Raptor Nelino Guarda come ce ne stanno qui Ce ne sono tantissimi Questo costa 101 245 Toglie 19 Pesa 40 kg E questo? Vabbè Dopo proviamo Ci vediamo al prossimo episodio E fatemi sapere se vi è piaciuto